Cha sala huija koktumani bisingtei bottola outpost ni police ni sakthar mungbai bottola hatiu naitugi Manjakha 200 liter Hachukni bijra Chuwak pati mungo Khorokbwrwi Chuwak phalnai tei nungnai rok Romjakha bottola outpost ni police phiaba bathakya rajakha ogli amchayo bijra Chuwak phalmung tei nungmung Curfew phanangjak jorao phano salbrumno rajakhor oglini dal bidala amchayo phaljago bijra Chuwak tei dal bidal fekjaknai manikhanai obni koktuma jota thanani police ni thani botongo phiaba yak khaprejak thana tei outpost ni police rok obai kheno cha salo huija koktumani bisingtei bottola outpost police ni sakthar mungbai bottola hatio naitugi Manjakha 200 liter bijra Chuwak pati mungo Khorokbwrwi Chuwak phalnai tei nungnai rok Romjakha bottola outpost ni police phiaba bathakya rajakhor ogli amchayo bijra Chuwak phalmung tei nungmung নয়টা থেকে 9:30টার সময় আমরা বটতলা বাজারে রেড করছি রেড বলে আমরা বিভিন্ন দোকানে রেড করা হয়েছে এবং কয়েকজন অ্যারেস্ট হয়েছে আর 200 লিটারের মতন বাংলা সিজ করা হয়েছে আর আরও প্রায় 200 লিটার মতন অ্যারেস্ট হয়েছে rajakhor oglini simi pranabni kokthum Chini Khorang Fasar horo melarmap ni flyover bridge ganawo buini phalnogo mani khognani thangoi amchaini lukorok ni yago Manjakha khoroksa sikok mungkabil Hussein tongthai sunamora amchaini lukorok ni yago jaike sprakjakmani yagolo police ni thani yaphai rekha bono amchaini lukorok